Aba basebenzi abakukwayimbo bakwa Transnet bahlabe ikhwelo kwabanye oogxa babo ukuba bangenelele kolu gwayimbo likazwelonke. Aba basebenzi bangene kwizibuko lakwa Transnet eKhesini eRhawutini nalapho batyikitye imiqathango eza kulandelwa kolu gwayimbo lwabo. Now that they have been signed off, we as collective SATAWU and UNTU, we are still making sense of certain sections in these rules to make sure that we are making sure everything is in order. Iinkokheli zemanyano zabasebenzi zithi amanye amalungu azo athe agrogriswa ngumqashi yiloo nto engalungenelanga olu gwayimbo. Transnet has been distributing messages, which those messages they're specifying like things like no work, no pay. If you'll be on strike, there will be severe consequences which may be leading to dismissal. Abasebenzi bafuna ukuba iinkokheli zabo zingagungqi kwisiphakamiso sabo kwisithebe sengxoxo. Our stand as a union, we need to delete 12% to 13%. Hence you see the inflation is going up and everything is up. The petrol, the food and everything is up. Ukanti imanyano yabasebenzi iNUMSA nayo iphose umrhaji yangenelela kolu gwayimbo ngelinika inkxaso koogxa bayo. And we are joining this protected strike, and we have also applied officially as an organization for a join through Section 150 of the Labour Relations Act. Abasebenzi babetha ngenqindi etafuleni besithi abagungqi de uTransnet anqwale kwiziphakamiso zabo.